hloov pauv peb lub neej khwv liaj teb. Peb yog tus niam tsev niaj hnub nyob rau pem toj siab khwv liaj khwv teb, muab lub nraub qaum mus tiv tshav, muab lub xub ntiag mus tiv av, ib lub hws nrog poob ntau ib lub, khwv tsheej xyoo tsheej xyoo los peb yeej tsis txawj muaj, peb yeej tsuas yog khwv tag noj tag tsis muaj qhov twg cia. Nyob rau tiam 2021 no lawm peb yuav tsum tau hloov pauv peb txoj kev khwv noj khwv haus no mus rau txoj kev ua lag luam. Yuav tsum xyaum ua lag luam, txawm yuav paub tsis paub los yuav tsum tau ua. Yog peb tsis ua ces ib hnub ces lub teb chaws vam meej zuj zus tuaj lawm, peb yuav tsis muaj txoj hauv kev mus ntxiv xws li luag lwm leej lwm tus los yog luag lwm haiv neeg. Yog li ntawd peb txhua tus niam tsev tsuas yog koj muaj ib lub xov tooj nyob ntawm koj txhais tes xwb, koj yeej ua tau lag luam, txawm koj yuav nyob rau sab ntuj twg los ua tau lag luam ib yam nkaus li luag tej thiab. Yog li ntawd kuv thov qhuas rau peb cov niam tsev hais tias txawm koj yog tus niam tsev khwv liaj khwv teb los peb yuav tsum tau siv siv zog thiab peb thiaj caum cuag luag. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tim pub rau kuv ib yam nkaus thiab. Thaum twg muaj txoj video twg tawm tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Peb yog ib tug neeg nquag tshaj plaws thiab siv zog khwv kawg nkaus, tab sis peb lub neej yeej tsis txawj caum cuag luag li. Peb pheej xav hais tias yog tim ub tim no tim txhua tsav tim txhua yam. Peb pheej xav hais tias peb yug los nyob rau tsev neeg pluag, tsev neeg txom nyem, vim niam txiv tsis txhawb nqa, niam txiv tsis rub tes, peb tsis muaj nyiaj, peb tsis muaj kev kawm, peb thiaj mus tsis tau xws li luag. Peb pheej xav hais tias tos luag mus tau, luag muaj kev kawm siab, luag muaj nyiaj, luag yug los nyob rau tsev neeg muaj luag thiaj mus tau. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag, peb yug los ua ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los yeej sib thooj thiab sib xws nkaus li xwb. Tab sis qhov uas peb mus tsis tau, vim peb tsis kav hloov pauv peb tus kheej, peb yuav ua cas mus tau xws li luag? Puas yog? Yog li ntawd peb xav kom peb mus tau xws li luag, peb yuav tsum tau hloov pauv peb tus kheej, ua ib yam li luag tej ua thiab peb thiaj li mus tau xws li luag tej yom. Yog hais tias koj tab tom yog tus niam tsev xws li kuv txoj video no, nias mus rau hauv qab no saib kuv cov video hauv no, kuv ntseeg tau tias yuav muaj ntau txoj video pab tau koj ib yam nkaus thiab. Lub sij hawm muaj kab mob COVID 19 peb yuav khwv nyiaj tau li cas coj los rau peb siv? Yog koj tsis mus hauv YouTube, Zalo, Facebook es koj yuav mus khwv nyiaj tau li cas na? Vim ib hnub kab mob tsuas yog mob coob zuj zus tuaj xwb. Yog hais tias peb tsis mus hauv YouTube, Zalo, Facebook, ces peb tsis muaj txoj hauv kev los mus khwv nyiaj lawm. Xws li tej kiab khw los ob peb hnub niam no lawv yeej muab kaw qhov rooj tag. Yus xav yuav ib yam dab tsi, xav muag ib yam dab tsi los kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Qhov tseem ceeb thiab qhov uas peb yuav mus tau ntxiv, zaum no peb yuav tsum tau muab peb tej khoom nqa coj los tso rau saum YouTube, Zalo, Facebook coj los mus muag rau saud. Qhov no thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau peb muaj txoj kev lag luam thiab khwv tau nyiaj los yav tom ntej. Yog peb tsis ua li no, peb tos thaum twg kab mob COVID 19 zoo, ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab peb yuav tos txog tav twg nws mam li txawj zoo thiab txawj dua mus. Yog li ntawd kuv xav lawm hais tias peb cov niam tsev uas koj tab tom yog ib tug poj niam ib yam li kuv, kav tsij npaj siab thiab los mus ua nyob rau saud. Yog ib qho uas tam sim no tab tom nrov nrov thiab sawv daws puav leej nyob rau saud yuav yog ib qho uas yooj yim tshaj plaws rau peb ua laj ua luam ib yam nkaus li thiab. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee twg nws ho pab tau rau koj, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tim, thaum twg kuv muaj txoj video twg tshiab koj yuav tau pom ua ntej. Nqa ib zaug khoom muag peb plaub hlis tsis txawj tag, kuv yuav muaj txog li plaub nqe lus nyob rau qab no. Nqe lus ib, peb nqa tau khoom no txog tsev, yog peb muag tsis tawm los peb pheej vam hais tias tshuav peb tus me, peb tus me mam li pab peb muag, peb tus me mam li txhawb nqa peb, yog peb muag tsis tau peb mam li ram ham rov qab. Ob, xws li peb ua dab tsi los ua, txawm koj ua txoj hauj lwm twg los koj yuav tsum tau sim koj lub peev xwm, sim koj tus kheej seb mus txog qhov twg thiab yus puas ua tau lwm yam. Peb, xws li hais tias ua dab tsi los nws yeej nyuaj ib yam nkaus li xwb. Yog hais tias peb tsis siv siv zog ua thiab peb pheej tos lwm leej lwm tus ces peb yuav tsis muaj txoj hauv kev mus ntxiv lawm. Plaub, peb pheej xav hais tias yog luag tej muag coob dhau lawm es peb thiaj li tsis muag tawm, peb thiaj li tsis muaj peev xwm muag. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag, luag tej yim muag coob, peb yim yooj yim muag, peb yim yooj yim tư vấn rau peb cov qhua puas yog? Yog koj tab tom yog tus niam tsev xws li kuv txoj lus no no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, thaum twg kuv muaj txoj video twg tawm tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Peb cov niam tsev yog tus swb txhua yam, kuv yuav muaj txog ob nqe lus nyob rau hauv qab no. Nqe lus ib, 99% peb cov niam tsev peb pheej xav hais tias peb laus lawm, peb muaj lub neej lawm, peb muaj me tub me nyuam lawm, txawm peb yuav kho npaum li cas los peb yeej tsis zoo thiab tsis tas kho kho peb tus kheej lawm, muab mus xav rau tej yam tsis zoo. Nqe lus ob, peb yim laus peb yuav tsum yim kho peb tus kheej heev tshaj plaws li. Yog peb tsis kho peb tus kheej es leej twg yuav kho rau peb? Yog peb tsis hlub es leej twg yuav hlub peb puas yog? Qhov tiag tiag peb haj yam yuav tsum tau siv siv zog kho peb tus kheej, yuav tej yam tshiab tshiab los rau peb hnav, vim peb yug los ua neeg nyob tsuas muaj ib tiam xwb. Yuav tej yam tshiab tshiab rau peb hnav los yog yuav tsum yuav tej yam tshuaj zoo zoo coj los kho rau peb tus kheej kom peb thiaj li zoo thiab. Tsis yog tsim nyog yuav xwb, peb yog ib tug poj niam peb yeej tsim nyog tshaj plaws. Yog koj yog tus niam tsev pheej xav hais tias laus lawm tsis tas ua zoo nkauj, kav tsij saib kiag kuv cov video nyob rau hauv qab no. Kuv ntseeg tau hais tias nws yuav muaj ntau txoj video pab rau koj ib yam nkaus thiab. Nco ntsoov dag kis keej, follow, tham tim, thaum twg kuv muab txoj video twg tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Peb ua lag luam peb yuav nyob to los yog peb yuav mus nrhiav qhua? Ntawm no kuv yuav muab txog li peb nqe lus nyob rau hauv qab no. Nqe ib, ib hnub peb tso ib tug duab da ib npaim viab, peb nyob tos puag thaum sawv ntxov mus txog tsaus ntuj, peb xav tias ntshe yuav tau ib dawm ham, thaum kawg yeej tsis tau ib yam dab tsi. Nqe ob, xws li hais tias ib hnub ib hnub peb tso duab peb tsuas yog qiv luag tej li duab, qiv luag tej tso npaim viab copy los ua peb li xwb, yog li ntawd haj yam tsis muaj qhua yuav khoom hlo li. Nqe peb, yog peb xav kom peb ua tau lag luam, peb xav kom peb mus tau xws li luag lwm leej lwm tus, peb yuav tsum tau hloov pauv, peb yuav tsum tau siv peb tus kheej no mus thaij duab, siv cov duab nws yog peb li, khoom nws yog peb li, qhov no thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau peb tus kheej. Yog hais tias niaj hnub nim no koj yog tus niam tsev koj tab tom mus siv lwm leej lwm tus cov duab xwb, kav tsij npaj siab thiab los thaij duab yog koj tus kheej. Yog li ntawd thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau peb txhua txhua tus niam tsev mus tau ib yam nkaus li luag lwm leej lwm tus thiab. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee twg pab tau rau koj, nco ntsoov dag kis keej, follow, tham tim, thaum twg kuv muab txoj video twg tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Pw muag khoom xwb los yeej tau ib yam nkaus li thiab. Khoom online nws yog ib yam uas yooj yim muag tshaj plaws nyob rau xaj maim no. Tsis tas koj muaj nyiaj ntau, tsis tas koj muaj khoom ntau, tsis tas koj mus thuê mam npas, los koj yeej pw saum txaj kauv pam xwb los koj yeej muag tawm khoom ib yam nkaus li luag lwm leej lwm tus thiab. Yog koj tsis nqes tes ua, koj tsis los ua kiag nyob rau lub sij hawm no, ces koj yuav tsis muaj txoj hauv kev mus ntxiv ib yam li luag lwm leej lwm tus thiab. Yog yus tsis ua luag tej yeej ua tag lawm tiag os. Yog li ntawd kuv xav lawm hais tias peb cov niam tsev yuav tsum tau nqes tes thiab kav tsij los mus ua sai sai nyob rau lub sij hawm no peb thiaj li tshuav txoj hauv kev rau peb mus ib yam nkaus thiab. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee twg nws ho pab tau rau koj, nco ntsoov dag kis keej, follow, tham tim, thaum twg kuv muab txoj video twg tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj, txoj kev nyiam nyob rau ntawm kuv tus kheej yog los qhia peb cov niam tsev ua lag luam online. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj, txoj kev nyiam nyob rau ntawm kuv tus kheej yog los qhia peb cov niam tsev ua lag luam online.